diuh Yie se zuiz-mienh. Zanc mbuo fungx nor ziouc bun aqv, dorh Ging-Sou bun mbuo. Gorngv nzunc baengh orn ndorm, baengh orn nyei fai yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi mv maaih zunh doz mienh oc. Nzung baac liuz mv buatc haaix dauh faaux. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi buatc njang-laangc nyei, yie hnamv daaih mbuo yaac oix hnamv jienv gorngv mbuo duqv nzuonx siepv nyei mv zeiz. Yie hnamv daaih 2 mong nyei ziangh hoc naaiv daaih duqv nzuonx aqv. Nduov, yiem mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, sung-buoz caa sung-gaengv, mbuo haiz jiex nyei aqv? Maaih eix leiz hnangv haaix nor? Sung-buoz caa sung-gaengv. Gaengv naaic mbiaangc nyei orqc, ninh nyei sin naaic mbiaangc nyei. Meih sung-buoz mingh zorqv, yietc nzunc zorqv i dauh gaengv naaic, aqc duqv nyei nyungc. Nzunc baav naaiv se gorngv mbuo liouc nor mbuo zorqv duqv yietc dauh, gorngv mv liouc nor mbuo i dauh zungv duqv. Dingh laaih nzengc, biaux nzengc. Gorngv meih mbuo jienh mangc clip nor, wuov maaih camv nyungc clip yiem wuov, ninh mbuo YouTube naaic, ninh mbuo taux ninh mbuo nyei short story la'haaix nangv nyei gouv oc. Maaih dauh janx-muangz nor, ninh longc dauh nqox, daaih ninh nqox benx nyei, maaih zinh nyaanh camv nyei, haaix nyungc yaac maaih, biauv nyungc maaih, cie nyungc yaac maaih, maaih nyaanh zinh kuh yiem kuh nyanc. Mv baac ninh nqox naaic ziangh daaih se maiv nzueic nyei mienh, se fangx zeiv maiv nzueic hnangv ganh dauh wuov oc. Mv baac ninh maaih zinh nyaanh. Daaih jiex muangx laengz longc jienv ninh, longc jienv ninh mv baac nqa'haav ninh haiz mv buangv hnyouv weic zuqc ninh aengx hanc ganh dauh, buatc ganh dauh nzaangc dorn gauh nzueic, gauh maaih fangx zeiv nzueic. Hnangv naaic ninh aengx mingh nduov, mingh gan ganh dauh oc. Mingh gan ganh dauh, zoux gorngv ninh nyei nqox hiuv duqv daaih, ninh nqox zunc ninh biauv, zunc ninh cuotv biauv mingh, mv bun ninh, mv longc ninh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nyei wuov dauh gorngv waac mienh yaac guangc ninh weic zuqc ninh buatc wuov dauh benx wuov auv-leih mi'aqv, guangc, guangc mv longc aqv. Nzauh hnangv naaic, bun cing gorngv yietc nzunc zorqv i dauh gaengv, mv haih zorqv mv duqv oc. Mbuo hiuv duqv nyei. Ih hnoi nduov mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem Lugaa Sou 16 zaang 13 yiemc ninh gorngv, mbuo maiv haih mingh buoqc zaangc i dauh Ziouv. Meih haih a'hneiv yietc dauh Ziouv, mv baac meih haih bungx lorz yietc dauh Ziouv fai meih haih mangc piex yietc dauh Ziouv. Mbuo yaac mv haih nduov mingh buoqc zaangc, dorh zinh nyaanh daaih buoqc zaangc, caux buoqc zaangc Tin-Hungh dongh jauv, dongh norm ziangh hoc. Zeiz nyei, mbuo yiem norm baamh gen, mbuo yiem norm seix zaangc, mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc nyanc hopv, mbuo dauh dauh qiemx zuqc, oix zuqc nduov lorz nyanc lorz hopv daaih yungz mbuo buonv-sin. Mv baac nzunc baav nziex mbuo mauv jiex ndaangc dongh mbuo horpc zuqc mauv nyei. Mbuo maaih nyei, mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix gaux orqc. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou yie oix dorh naaiv yiem Matv^taai Sou 12 zaang 30 yiemc mingh taux 33 yiemc. Dangh mbuo yietc zungv juangc jienv mangc, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv maaih, nduov, yiem naaic Ging-Sou ninh duqv gorngv taux gorngv maaih nyungc baav zuiz naaic Tin-Hungh maiv a'hneiv, Tin-Hungh yaac maiv guangc bun. Tin-Hungh maiv guangc bun mbuo. Tin-Hungh guangc bun mbuo nyei se gorngv mbuo laengz guangc wuov deix jauv. Gorngv mbuo laengz guangc nor, mbuo corc se maaih qangx nyei, dongh mbuo ih zanc maaih jienv maengc nyei ziangh hoc. Mv deix Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv nziex haih nuqv zuqc meih mbuo mienh muoz camv dauh fai dauh baav. Mv zeiz mangc jienv mbuo gorngv oc, mv zeiz dorh mbuo daaih gorngv, mv baac yiem naaiv Ging-Sou yie buatc camv dauh nduov janx nyei fin-saeng yaac dorh mv deix Ging-Sou daaih gorngv. Yie buatc liuz, buatc ninh mbuo gorngv duqv longx haic nor, yie aengx dorh ninh mbuo nyei outline daaih caux jienv aengx longx daaih taan bun mbuo mienh muoz doic duqv hiuv caux jienv oc. Hnangv naaic ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem naaiv Matv^taai 12 zaang 30 mingh taux 33 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn tov mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz doic jiu-baang doic juangc jienv hoqc, juangc jienv zaah mangc mv deix i ziex yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih goiv yie mbuo hnyouv dorh daaih nduov puix Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie ganh se mv zeiz nduov maaih cong-mengh nyei mienh. Yie se yietc norm maaih nyienh hnangv bun Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nqemh ginv daaih nduov tengx taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie gorngv nyei nyungc-nyungc haih ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, ei Ziouv Tin-Hungh dorh yie gorngv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yie mbuo yietc zungv dongh yiem yaac caux yie yiem, bun yie mbuo haih yietc zungv haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo mangc wuov doqc Ging-Sou ndaangc oc. Nziex nzaangc faix deix beiv Janx-Meigaa nyei wuov nzaangc nor, yie mborqv daaih wuov, weic zuqc wuov mbuo mborqv hlo nor ninh yaac maiv nangc wuov haih duqv gaux nyei dorngx longc maiv nangc, maiv nangc gaux. Nor yie longc wuov Janx nyei nor, yie mborqv an jienv nyei mv baac ga'faix deix oc. Yiem naaiv mbuo mangc oc, Matv^taai Sou naaiv mbuo mangc ninh gorngv 30 yiemc naaiv ninh gorngv, Haaix dauh maiv gan yie se caux yie doix-dekc. Haaix dauh maiv tengx yie siou zunv, wuov dauh ziouc bun nzaanx nzengc mi'aqv. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, mienh baamz nyei zuiz yietc zungv zuiz, gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz aqv. Haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, naaiv se Yesu oc, Tin-Hungh ziouc guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv doqc Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz, maiv gunv yiem naaiv norm, naaiv gitv lungh ndiev, fai nqa'haav hingv wuov gitv lungh ndiev. Se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. Bun mbuo mangc muonc deix taux naaiv oc. Naaiv se nduov i buo yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac ninh gorngv duqv nduov hniev nyei bun mbuo, gorngv duqv hniev haic nyei bun mbuo oc. Mbuo ih hnoi mbuo maaih juqv nyungc, juqv nyungc nduov mienh fai juqv nyungc fiem-fingx fai juqv nyungc mienh zoux nyei zuiz, Tin-Hungh maiv guangc oc. Se gorngv mbuo continue, gorngv mbuo nduov hnangv nor zoux jienv mingh, Tin-Hungh mv guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac hnangv yie mbuox mbuo nor, mbuo qiex mv gaengh dangx nyei ziangh hoc mbuo corc se maaih qangx ih zanc mbuo haih goiv hnyouv duqv nyei, oix zuqc hnangv dorn-faix nor aengx daaih nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih juqv nyungc mienh zoux nyei sic fai ndortv njiec yiem naaiv kang zuiz. Liuz ih hnoi meih mbuo haih zaah mangc mbuo ganh oc, haih zaah mbuo ganh, mangc gaax mbuo ndortv njiec haaix kang. Se gorngv mbuo maiv ndortv njiec haaix kang nor, meih mbuo nyei zuiz zungv duqv njoux aqv. Meih mbuo zungv haih duqv njoux aqv. Yiem naaiv mbuo haih, mbuo haaix dauh ih zanc haih daaih gorngv mbuo haih guarantee gorngv 100% mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Yie mv hiuv duqv meih, meih mv hiuv duqv yie, mv baac meih ganh hiuv duqv meih ganh nyei oc. Mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo haih duqv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh tin-dorngh, ih hnoi mbuo zaah mangc gaax oc. Mbuo zaah mangc gaax mv deix juqv nyungc jauv. Mbuo se maaih mv deix jauv zoux jienv mingh nyei fai oc. Da'yietv nyungc maiv duqv njoux, mv duqv njoux, Tin-Hungh mv guangc zuiz se maiv sienx Yesu nyei mienh. Maiv zipv Yesu nyei mienh, maiv sienx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv Yo^han 3 zaang 16 yiemc gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh nyei oc. Gorngv Tin-Hungh nyei ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen daaih. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv dongh wuov sienx kaux ninh nyei mienh cingx duqv Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc, siex ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo lingh wuonh nyei maengc. Naaiv se gorngv taux lingh wuonh nyei maengc, mv zeiz mbuo orv sin nyei maengc oc. Yiem naaiv 16 zaang naaiv se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu ih hnoi mbuo zipv buoz Yesu liuz, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan Yesu nor mbuo duqv. Mv zeiz kungx sienx liuz ziouc haih duqv oc. Dangh mbuo mangc taux naaic, weic naaiv ih hnoi ziouc daaih gorngv taux naaic. Maaih buo nyungc maiv sienx Yesu nyei mienh. Maaih buo nyungc maiv sienx Yesu nyei mienh. Maaih nyungc se maiv duqv haiz jiex nyei Yesu nyei kuv fienx. Mv nyungc mienh naaiv, mv guanh mienh naaiv, weic naaiv aqv, nduov oc, maiv duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Naaiv yaac mbuo nyei, nduov, haengh douh nyei gong dongh naaiv. Mbuo dauh dauh nyei gong dongh naaiv. Mbuo horpc zuqc cuotv mingh mbuox mienh taux nduov Tin-Hungh nyei kuv fienx dongh naaiv aqv. Dongh mbuo zoux nyei gong-bou yietc zungv naaiv yiem naaiv jiu-baang dengv nyei gong naaiv naaic, mingh oix zuqc mingh dengv taux haengh douh nyei gong, weic mingh jangx taux dongh wuov maiv gaengh duqv qangx haiz Tin-Hungh nyei fienx nyei mienh oc. Liuz ninh aengx gorngv, duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx mv baac maiv kangv zipv. Maaih deix duqv haiz nyei, duqv haiz mienh dorh Ging-Sou nyei waac fai mingh mbuox taux ninh mbuo Yesu nyei mengh fai mbuox taux ninh mbuo sienx Yesu fai hnangv nor. Ninh mbuo duqv haiz nyei mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh, mv zipv Yesu. Naaiv yaac benx da'nyeic nyungc dongh wuov maiv sienx nyei mienh oc, mv haih duqv zipv Yesu njoux ninh mbuo nyei maengc. Liuz da'faam nyungc se nyiemc yiem nzuih maiv sienx yiem hnyouv nyei mienh. Aengx nyungc mv kang naaiv maaih nziex haih yiem zuqc jiu-baang gu'nyuoz oc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei, mbuo daaih zoux, mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo daaih nduov wuov baaix caux jienv juangc jienv baaix nzung la'haaix zoux ziex nyungc yiem naaiv jiu-baang. Maaih deix daaih nduov wuov lauh nyei, cingx daaih goiv hnyouv. Maaih deix yietc liuz yaac maiv goiv hnyouv yaac maaih nyei oc. Maaih deix se ninh mbuo gan doic sienx weic zuqc auv sienx fai maaih deix nqox sienx fai maaih deix nduov wuov domh mienh nduov wuov sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nqa'haav cuotv seix daaih, ninh mbuo za'naaic funx gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv baac zien-zien ninh mbuo ganh yiem ninh mbuo ganh hnangv jaax gorngv nor, personally, mbuo ganh lengc jeiv nyei mbuo ganh nza'hmien buonc, maiv gaengh duqv nyiemc zuiz, dorng zuangx nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz yaac maiv gaengh zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv dongh mv nyungc mienh oc. Naaiv gorngv taux dongh mv nyungc mienh. Ninh mbuo yiem naaiv maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, gan Yesu nyei, mingh cuotv nyei, mv baac ninh mbuo maiv zeiz ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv sienx Yesu nyei mienh. Maaih ziex norm, maaih ziex norm qangx yiem zoux gong dorngx, yie naaic Janx maaih deix ninh mbuo zoux gong doic naaic gaax ninh mbuo mingh cuotv nyei fai, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai, ninh mbuo gorngv, O, yie mingh cuotv nyei, zinh ndaangc yie mingh cuotv nyei, mv baac yie daaih lauh haic mv mingh aqv. Ih zanc zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ih zanc yie mv mingh aqv, yie mv sienx, yie mv mingh cuotv. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo, ninh mbuo naaic maaih norm qangx ninh mbuo caux jienv domh mienh, maaih deix naaic ninh mbuo hlo caux domh mienh hnangv jangx mbuo gorngv nor, domh mienh sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo cuotv seix yiem sienx Tin-Hungh nyei nduov dorngx cuotv hlo daaih. Ninh mbuo gan faix nyei ziangh hoc domh mienh aapv jienv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix. Mv baac yietv hlo daaih ninh mbuo maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Mbuo buatc camv nyei, mbuo yiem mbuo jiu-baang mienh lunx maaih deix yaac daaih hnangv naaic. Faix nyei ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv waac, mbuo dorh jienv daaih zoux leiz-baaix, yietv hlo daaih ninh mbuo ganh ninh mbuo haih ninh mbuo hnangv jangx gorngv nor, buangv za'betv hnyangx mbuo gunv ninh mbuo mv njiec oc. Mbuo gunv ninh mbuo mv njiec, ninh mbuo ganh haih hnamv, ninh mbuo ganh haih dingc bun ninh mbuo ganh aqv. Nzunc hnangv ninh mbuo mingh cuotv mi'aqv, ninh mbuo mv daaih nqaang daaih lorz cuotv aqv. Maaih deix mbuo naaic ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac yiem hnyouv, yiem ninh mbuo deep down ninh mbuo gu'nyuoz hnyouv, ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo za'gengh sienx Yesu nyei fai? Mv nyungc mienh naaiv Yesu taux nqa'haav laai Tin-Hungh, Yesu maiv nyiemc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo sienx yiem nzuih hnangv, ninh mbuo maiv gan yiem hnyouv, ninh mbuo maiv gan Tin-Hungh. Se benx jaav nyei, maiv zien nyei sienx Tin-Hungh. Yiem naaiv Matv^taai da'10 zaang 32, mingh lorz 33 naaiv ninh gorngv, Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Naaiv maaih qangx mbuo haiz wuov dorng zuangx, hnangv mbuo gorngv nor, dorng zuangx nyiemc. Yiem nzuih-baengx mbuo gorngv cuotv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac mv doix mbuo nyei hnyouv gorngv wuov, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zoux ganh nyungc, mbuo sienx ganh nyungc. Mv baac Yesu maaih qangx mbuo yaac gorngv yiem mienh camv mbu'ndongx mbuo haiz, o, nyaiv haic, maiv oix bun mienh hiuv duqv gorngv yie sienx Yesu. Yiem ndau haaix ndau mbuo yaac mv oix daux gaux bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo yiem wuov hnaangx-poux fai nyanc hnaangx yiem hnaangx-poux mbuo yaac mv oix daux gaux yiem wuov mienh camv dorngx bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv hinc mbuo ganh cuotv daaih bun mienh haih zieqv duqv mbuo benx Yesu nyei mienh. Naaiv dongh nyungc mienh naaiv ninh haiz nyaiv maiv nyiemc Yesu yiem dorng zuangx nyei jauv. Naaiv mbuo buatc yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv ninh yaac gorngv duqv mengh nyei mbuox mbuo gorngv, gorngv mbuo dorng zuangx dorng mienh camv nyei mbu'ndongx qangx naaic mbuo zungv maiv nyiemc Yesu nor, Tin-Hungh yaac mv nyiemc mbuo oc. Naaiv benx yietc norm dorngx bun mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, mbuo zuqc hinc njang, mbuo zuqc hinc njang, oix zuqc bun Yesu nyei mengh, bun Yesu nyei wuov njang cuotv yiem mbuo ziangh maengc, mienh cingx daaih haih mangc duqv buatc. Recently, yie zoux gong dorngx maaih dauh jien-muangz ninh wuov, ninh mbuox yie gorngv ninh zinh ndaangc ninh mv baac sienx Tin-Hungh nyei, ninh yaac mingh church nyei. Ninh yaac mingh church, ninh sienx Tin-Hungh longx nyei, ninh domh mienh yaac sienx Tin-Hungh longx nyei, ninh yaac gan Yesu, gan Tin-Hungh mingh church. Liuz mv baac zoux gau ninh wuov, hnangv jaa gorngv nor hlo daaih oc, hlo daaih nor ninh wuov guangc mingh church, za'naaic mv oix mingh church naaic. Nzunc ninh nyei, ninh yaac maaih nduqc dauh dorc, maaih yietc dauh maa hnangv. Ninh caux jienv ninh nyei dorc i dauh ninh mbuo mv dorng jaa, juangc jienv dorngx yiem. Ninh nyei maa maaiz duqv norm biauv daaih bun ninh mbuo buo dauh juangc jienv yiem. Maaiz biauv daaih yiem ninh nyei dorc nyei mbuox, weic zuqc norm ziangh hoc ninh mv gaengh maaih gong nor, ninh mbuo an jienv ninh dorc nyei mbuox. Nzunc ninh maa daic taux ndau hnangv, ninh dorc ndiqv ninh cuotv biauv, mv bun ninh yiem naaic biauv, weic zuqc ninh dorc gorngv, naaiv mv zeiz meih biauv, naaiv yie nyei biauv. Mv baac zien-zien naaic ninh maa maaiz daaih bun mbuo i dauh. Ndiqv ninh cuotv mingh, ninh maiv dorngx yiem, ninh haaix nor zoux? Ninh aengx nduqc dauh mienh hnangv. Ninh nduov aengx m'sieqv dorn, nduov maiv maaih fu'jueiv, maiv maaih nqox, maiv maaih muoz-doic, maaih nduqc dauh dorc hnangv, zorqv mbuo ndiqv cuotv biauv. Ninh maiv haih haaix nor zoux. Ninh niouv jienv cie mingh zong, bun ninh ganh daic. Niouv jienv cie zong liuz ninh mv daic, ninh saeng mbungv nauv ziex diuh nyei, zaux bun zaux nauv ziex diuh nyei. Liuz yie mingh goux ninh yiem wuov, mangc ninh ziangh muonz caux ninh yiem wuov gorngv taux ninh, gorngv taux ninh ziangh maengc bun yie muangx. Yie haiz korv-lienh ninh camv nyei oc. Yie daux gaux bun ninh. Yiem wuov yie mv haih nduov mienh camv dorngx nduov, Janx mv oix bun mbuo yiem wuov tengx ninh mbuo daux gaux, mv baac yiem hnyouv yie tengx ninh daux gaux, gorngv bun yie daux gaux bun meih oc. Liuz yie daux gaux bun ninh, liuz yie haiz nduov, yie mbuox ninh gorngv nduov, ninh oix zuqc daaih nqaang mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh haih tengx ninh, Tin-Hungh haih tengx ninh. Gorngv mbuox ninh, ninh gorngv zuov ninh longx daaih ninh oix zuqc daaih nqaang lorz Tin-Hungh. Mv baac naaic se ninh gorngv nyei waac, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh daaih nqaang fai mv daaih nqaang oc. Yiem naaiv mbuo, yiem haaix mbuo zuqc hinc mbuo nyei wuov Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo maengc cuotv bun mienh haih mangc duqv buatc, zieqv duqv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Maaih qangx yie ganh yaac yietc dauh benx nduov hnyouv beqv, nduov gorngv waac cou, gorngv waac nduov jienh kangv gorngv jatv nyei jauv camv. Maaih qangx gorngv waac nduov, yaac nduov maiv lamh longc nyei waac yaac maaih oc. Mv baac bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh yaac nduov oix zuqc maaih dorngx zorc camv nyei. Liuz naaic mbuo zungv yiem haaix, naaiv se njaaux taux mbuo liemh yie caux jienv oc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix mbuo zuqc hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei njang. Da'nyeic kang nduov se ninh gorngv taux daic ndaangc maiv sienx Yesu nyei mienh. Daic ndaangc maiv sienx Yesu nyei mienh, dongh nduov zinh ndaangc ninh mbuo gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aqv, ninh mbuo daic mi'aqv, mv deix naaiv daaih mv duqv njoux aqv oc. Mbuo hiuv duqv naaic cing nyei, ninh mbuo mv duqv sienx Tin-Hungh naaic mv duqv njoux aqv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn Yesu oc. Naaiv se benx da'nyeic nyungc oc. Da'nyeic nyungc mienh se wuov, mv deix naaiv mbuo mv haih tengx aqv. Mv baac mbuo haih tengx dongh ih zanc mbuo ziangh jienv nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo gox fai lunx, da'faanh ninh mbuo haih hiuv duqv waac. Mienh gox mienh caux se nzangc nziepv nyei. Mienh gox mienh caux se nzangc nziepv nyei, haih hnamv duqv tong nyei wuov deix wuov, Ninh mbuo corc se nduov haih maaih qangx goiv hnyouv bun ninh mbuo nduov, goiv hnyouv daaih tengx bun ninh mbuo ganh haih duqv njoux nyei oc. Weic naaiv mbuo nyei nduov gong-bou naaiv nyungc-nyungc gong mbuo zoux naaiv mbuo mingh dengv taux mv gaengh sienx nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haaix douh nyei gong naaic zien-zien naaic, mbuo mingh tengx dongh wuov ziex norm dongh sienx Tin-Hungh nyei wuov, mbuo mingh ceix ninh mbuo, ninh mbuo nyei gorn fai ceix dongh wuov tengx ninh mbuo i hmuangv nyei guanh fai deix naaic yietc zungv longx nyei. Mv baac m'deix naaic mbuo benx mingh ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx gauh longx mingh wuov ndaangc. Aeqv, naaic yaac benx mbuo nyei gong fih hnangv nyei oc. Mv baac gauh longc jienv jiex se dongh mv gaengh duqv haiz Yesu nyei mengh nyei mienh. Mv gunv yiem haaix, yiem wuov jiex mbong ndau kouv nyei dorngx, ninh mbuo mv duqv qangx mingh mungv, mv duqv qangx mingh nduov haiz naaiv deix kuv fienx. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih dienx taaih nyei gong, haih mingh duqv taux ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo maaih qangx duqv haiz. Beiv hnangv Janx-Wietc^naam, Janx-Kaeqv deic fai yiem Janx-Laauv deic, ninh mbuo duqv muangx dienx taaih nyei gong naaiv haih mingh tengx duqv taux ninh mbuo. Weic naaiv mbuo nyei, ninh mbuo nyei ziepc buonc baeqv nyei nyaanh, ziepc buonc baeqv nyei nyaanh naaiv, mbuo haih mingh tengx duqv taux m'deix oc. Mbuo nyei jiu-baang maaih buonc mingh dengv taux ziepc buonc naaiv dienx taaih nyei gong, mingh zunh kuv fienx bun wuov ganh norm deic-bung nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qangx duqv haiz duqv wuov Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh oc. M'nziex mbuo yiem naaiv mbuo haiz mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc nor, mbuo haiz mbuo mv maaih haaix nyungc zoux nor, yietc norm leiz-baaix daaih taux zoux leiz-baaix nzuonx mi'aqv, baac mi'aqv, ziangx mi'aqv. Mv baac jangx jienv gorngv mbuo nyei fongc horc naaic nyaanh bieqc daaih naaic mingh go jiex ndaangc mbuo, dongh mbuo hnamv mv taux nyei wuov. Mbuo nyei zinh nyaanh mingh zoux gong bun mbuo. Mbuo nyei zinh nyaanh mingh zoux gong bun mbuo. Mbuo zinh nyaanh mingh tengx mingh reach out dongh wuov, mingh lorz dongh wuov dingx laaih nyei mienh wuov. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov mbuo maaih ziex dauh maaih buonc dengv, maaih buonc tengx jienv dongh wuov fongc horc mbuo nyei ga'naaiv zinh nyaanh haih bieqc daaih tengx dengv hengx douh nyei gong, daaih dengv taux mbuo MEC nyei gong. Naaiv mbuo nyei fuqv-buonc yiem Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo oc. Naaiv benx yietc norm dorngx oc, daic mingh nyei mienh maiv haih duqv njoux oc. Naaiv se dongh yietc zungv longc jienv se mbuo nyei gong da'naaiv da'jai gorngv naaic mbuo nduov oix zuqc jangx taux dongh deix. Yiem naaiv Maako Sou 16 zaang 15, 16 yiemc ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc cuotv mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Naaiv mbuo nyei gong mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dorh mienh sienx, dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Domh nauz yietc dauh ninh duqv mingh ndo nyei yiem Janx-Wietc^naam Deic-Bung, dorh ziex dauh mienh daaih nduov sienx Tin-Hungh, dorh ziex dauh mienh daaih nduov tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh yaac duqv ceix ziex dauh mienh nduov yiem wuov faaux daaih benx fin-saeng, tengx jienv dengv jienv wuov nyei mienh. Naaiv mbuo nyei gong hnangv jaax gorngv nor, mbuo nyei zinh nyaanh mingh zoux nyei gong dongh naaic. Hnangv naaic mbuo aengx maaih gong yiem wuov ndaangc camv nyei, aengx maaih Wietc^naam nyei gong wuov ndaangc camv nyei. Janx-Kaeqv maiv gaengh koi deic-bung bun mbuo bieqc, mv baac haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo aengx oix mingh, weic zuqc Janx-Kaeqv za'gengh maaih mienh camv haic. Naaiv benx mbuo nyei goal, mbuo oix zuqc mingh lorz taux wuov maiv gaengh sienx nyei mienh yiem Janx-Kaeqv, Wietc^naam Deic-Bung oc. Mbuo Janx-Laauv Deic-Bung se hepc nyei mv camv, yietc zungv mbuo Iu-Mienh se yiem wuov jiex ภาคเหนือ bung gauh camv, se mienh yiem jiex bung. Mienh camv yiem naaic jiex naaic haaix dauh yaac duqv qangx haiz taux Yesu nyei, mv gunv ninh mbuo zipv fai mv zipv. Mv baac naaic se benx mbuo nyei, yaac daaih benx yietc norm mbuo nyei gong, mbuo nyei mienh muoz yiem wuov, mbuo zuqc dorh mbuo kuv fienx mingh, mingh ceix ninh mbuo dongh sienx daaih nyei mienh, mbuo mingh ceix ninh mbuo. Gengh gaengh sienx nyei mienh mbuo yaac maaih qangx haih mingh dorh kuv fienx mingh bun ninh mbuo. Naaiv yaac benx mbuo haengh douh nyei gong oc. Da'faam kang se benx wuov beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yiem naaiv Matv^taai 15 zaang da'7 lorz da'9 ninh gorngv, Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac wuov zanc, ninh gorngv duqv mengh meih mbuo zien haic aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go yie. Ninh mbuo zaangc yie se maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liepc daaih nyei leiz dorh yie nyei leiz njaaux, dorngx yie nyei leiz njaaux. Naaiv haih nuqv zuqc taux mbuo, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix hnangv mv baac mbuo nyei, hnangv jiex gorngv nor, nyiemc Tin-Hungh yiem nzuih, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo maiv gan Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, naaiv benx rejection. Naaiv benx reject Tin-Hungh. A'jang mbuo buatc taux yiem gu'nguaaic Tin-Hungh wuov jiez gorn wuov Matv^taai Sou mbuo buatc 30 yiemc ninh gorngv taux, haaix dauh maiv caux yie, maiv gan yie, wuov dauh naaic doix-dekc yie. Doix-dekc yie naaic mbuo bun mbuo mienh naaic bun cing gorngv dauh mienh naaic caux mbuo benx win-wangv zeiz haac. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gan Yesu naaic mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo doix-dekc Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv fai? Se gorngv mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix, mbuo daaih naaiv fu-sux Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc jienv hnangv haaix nor, mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei leiz, mv gan Tin-Hungh nyei leiz, mbuo corc se doix-dekc Tin-Hungh. Nziex mbuo yiem mbuo nyei buonv-sin fai hnamv nyei gorngv nor, mbuo nyei ga'nyiec beih naaic, mbuo haih แสดง cuotv, mbuo haih nduov wuov hinc cuotv nduov wuov, bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo jienh daaih zoux leiz-baaix nyei, norm-norm leiz-baaix mbuo katc maiv katc, norm-norm leiz-baaix mbuo mv dingh, mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei. Mv baac yiem hnyouv mbuo za'gengh zien gan Yesu nyei fai? Meih za'gengh yiem hnyouv nyiemc Yesu nyei fai? Meih gorngv nyei waac caux meih zoux nyei sic doix nyei fai? Mbuo nyiemc yiem nzuih hnangv, mv baac ninh mbuo hnyouv mv taaih Tin-Hungh. Yesu gorngv, se gorngv meih mv gan yie, meih doix-dekc yie. Mbuo oix zuqc hnamv gaax mbuo doix-dekc Tin-Hungh fai? Mbuo benx doix-dekc Tin-Hungh fai? Hnangv Yu^ndaa nor fai? Gan jienv Yesu mingh mv baac hnyouv naaic kungx buih jienv buih jienv hnamv jienv gorngv, yie oix gan jienv Yesu mingh mangc gaax dingh hnoi yie duqv mengh dauh mengh hoc fai? Yie haih duqv benx fin-saeng fai? Fai yie haih duqv zinh nyaanh fai? Yie haih duqv mengh dauh mengh hoc fai? Naaiv se Yu^ndaa nyei mouz deic gan Yesu. Sutv taaih nqa'haav laai, nqa'haav laai ninh benx wuov maaic Yesu wuov dauh. Mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo oix benx nqa'haav laai mbuo yaac maaic Yesu fai? Mbuo gan Yesu mbuo nyei mouz deic dongh haaix nyungc? Mbuo maaih qangx mbuo daaih naaiv lungh ndorm, mbuo maaih Sunday school, mbuo daaih naaiv mbuo maaih wuov weiv yiem wuov maengx njaaux Sunday school, mbuo maaih qangx mbuo daaih taux caux jienv hoqc fai? Fai daaih taux mbuo mienh njaaux Ging-Sou mbuo yiem mbuo nyei mbuo guei goux nyei fai? Naaiv mbuo hnangv haaix nor? Mbuo gan Yesu nyei fai? Mbuo muangx Yesu, mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Yesu gauh camv naaiv fai? Kungx daaih muangx zunh doz nyei waac hnangv, mv haih tengx duqv mbuo ndongc haaix camv oc. Mv baac oix zuqc za'gengh hoqc ndo hoqc hiuv camv Ging-Sou camv naaic, oix zuqc yiem wuov Ging-Sou horqc, oix zuqc Sunday school yiem naaic hoqc hiuv. Weic zuqc yiem naaic gauh maaih qangx duqv porv mengh. Mbuo mv bieqc hnyouv haaix nyungc mbuo maaih qangx duqv naaic. Yiem naaiv naaic benx one way hnangv oc. Yie gorngv fai zunh doz mienh haaix dauh fai daaih zunh doz wuov, ninh mbuo gorngv hnangv mbuo maiv qangx naaic waac ninh mbuo. Mv baac yiem wuov naaic mbuo maaih qangx naaic, mbuo maaih qangx naaic. Haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv mbuo haih naaic, mbuo haih porv mengh. Hnangv naaic se daaih longc jienv haic Sunday school yiem wuov maengx, bun mbuo hoqc hiuv liuz mbuo gan Yesu hnangv haaix nor gan, hnangv haaix nor ei Yesu nyei leiz. Mv zeiz mbuo gorngv daaih sienx Yesu daaih ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo norm-norm Sunday daaih zueiz jienv naaiv muangx liuz nzuonx mi'aqv. Hnangv naaic tengx mv duqv mbuo oc. Nzunc baav mbuo zuqc dorh mingh zaah mangc gaax, mbuo sienx Yesu yiem nzuih hnangv fai? Yiem mbuo nyei nzuih hnangv fai? Fai mbuo yiem mbuo nyei hnyouv za'gengh longc mbuo hnyouv gan Yesu? Naaiv benx da'faam kang oc, da'faam nyungc mienh. Maaih nyungc eix leiz nyei mienh. Ninh gorngv, naaiv yiemc mienh se benx hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo funx ganh maaih mengh hoc gauh hlang. Naaiv se gorngv taux dongh wuov Faa^li^si guanh mienh oc. Mbuo gorngv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh naaiv, ninh mbuo Ging-Sou naaic ninh Yesu dorh mingh beiv taux Faa^li^si mienh. Faa^li^si mienh nyei wuov nyei waac naaiv ninh mbuo faan daaih gorngv wuov naaiv benx wuov njaaux leiz nyei fin-saeng fai dongh wuov yiem zinh ndaangc wuov Yesu yiem nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo zinh ndaangc loz wuov gan wuov Tin-Hungh nyei mienh longc loz Ging-Sou njaaux nyei jauv wuov, ninh mbuo gauh camv naaic ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei leiz daaih caux jienv longc. Nor ninh mbuo za'gengh gan duqv jienv haic, longc duqv jienv haic. Weic naaiv Yesu se daaih gorngv ninh mbuo gorngv, meih mbuo sienx Yesu, meih mbuo sienx yie naaic, mbuo yiem nzuih hnangv, mbuo mv za'gengh yiem hnyouv gan yie oc. Hnangv naaic mbuo naaiv yaac haih mingh nuqv taux dongh wuov mbuo benx bieiv nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, njaaux nyei mienh, mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh nyei leiz, longc Tin-Hungh nyei leiz njaaux mienh, mv zeiz dorh baamh gen nyei leiz daaih njaaux mienh, mv zeiz dorh haaix nyungc daaih aapv mbuo mienh gan mbuo oc. Se gorngv mbuo mingh haaix norm jiu-baang mienh dorh wuov ganh nyungc leiz daaih aapv mbuo nor, mbuo zuqc dorh mingh hnamv longx deix mangc gaax, naaic mbuo horpc zuqc gan nyei fai mv horpc zuqc gan. Mbuo zuqc zaah Ging-Sou mangc gaax, naaic horpc zuqc nyei fai mv horpc zuqc, zien yiem Ging-Sou fai mv zien. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc gorngv jienv haic yiem Ging-Sou horpc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv wuov Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hoqc Ging-Sou nor, mienh dorh haaix nyungc daaih heuc mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo zuqc ei wuov zoux. Mbuo yaac buatc ziex dauh yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex dauh domh fin-saeng, janx nyei fin-saeng, maaih jiu-baang hlo, ninh mbuo njaaux nyei jauv ei ninh mbuo ganh zoux. Njaaux nyei jauv ei ninh mbuo ganh zoux, ei ninh mbuo ganh hnamv, ei ninh mbuo ganh dorh daaih longc. Ninh mbuo haih zorqv Ging-Sou daaih tiuv daaih longc. Gorngv daaih kuv muangx nyei bun mienh bieqc hnyouv, bun mienh wuov haih fongc horc zinh nyaanh camv bun ninh mbuo. Se naaic benx hnangv janx waac gorngv benx cult nyei jauv mi'aqv oc. Mbuo mienh waac naaiv cult naaic mv hiuv duqv hnangv nor faan joux waac. Benx jaav nyei fin-saeng, benx jaav fin-saeng oix mienh gan ninh mbuo nyungc hnangv. Ninh mbuo nyei mouz deic se oix duqv zinh nyaanh oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai, nduov, maaih dauh fin-saeng, janx fin-saeng, ninh nyei jiu-baang hlo nyei. Liuz mbuo hiuv duqv ninh nyei jiu-baang, ninh maaih haaix nyungc haaix camv. Ninh maaih buo norm personal nzangc-ndaaix. Weic jiu-baang fongc horc nyei jauv, ninh mbuo dorh ninh mbuo Tin-Hungh fongc horc nyei jauv daaih gorngv longx nyei jauv nduov mienh fongc horc bun ninh mbuo camv gorx. Liuz ninh duqv nyaanh camv gorx, ninh mingh maaiz duqv buo norm nzangc-ndaaix. Dongh nyungc fin-saeng fai? Dongh nyungc fin-saeng naaiv tengx duqv mbuo nyei fai? Mv fai ninh mbuo daaih lomh mbuo nyei ga'baux, lomh meih la'buoqc, mbuo zungv hiuv oc. Se gorngv mbuo mv zaah Ging-Sou nor, mbuo haih mingh gan ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh jiu-baang, MEC nyei jiu-baang, mbuo buatc taux norm-norm ndorn-ndorn nyaanh mbuo fongc horc bieqc daaih nyei, tengx mbuo i yiem naaiv gu'nyuoz nyei jiu-baang, fai mingh tengx dengv wuov haaix douh nyei gong. Dauh dauh ziex sic mienh zoux nyei gong benx volunteer, mv maaih yietc dauh zipv nyaanh hlaax longc haaix dauh nyei zinh nyaanh. Bun mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei jiu-baang longc nzengc, mv zeiz gorngv taaih mbuo jiu-baang oc, mv zeiz gorngv taaih, mv zeiz gorngv wuov ceng mbuo jiu-baang. Mv baac mbuo buatc gorngv mbuo jiu-baang mbuo mv zeiz dongh nyungc jiu-baang wuov tov mienh bun nyaanh daaih mbuo haih mingh dorh mingh longc yiem mbuo nyei personal fai mbuo zoux nyei gong. Nyungc-nyungc mbuo dorh daaih dengv Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic oix bun mbuo mengh baeqc taux gorngv tov mienh muoz mv dungx namx hnyouv aengx dengv jienv mingh wuov ndaangc, mingh wuov ndaangc nyei gong. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc za'gengh longc hnyouv nyei gan Tin-Hungh, mv zeiz wuov benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, mv haih tengx duqv mbuo oc. Da'feix nyungc, funx ganh zuqc nyei mienh, funx ganh zuqc nyei mienh. Funx ganh zuqc nyei mienh, janx waac ninh gorngv self-righteous. Mv nyungc mienh naaiv wuov, ninh joux waac naaiv ninh gorngv duqv jangv deix nyei oc, ninh gorngv duqv jangv deix nyei. Se gorngv mbuo mingh zaah mangc naaiv, mv nyungc mienh naaiv naaic ninh benx hnyouv hemx nyei mienh. Ninh benx hnyouv hemx nyei mienh, ninh haaix nyungc naaic ninh zoux naaic ninh zoux weic ganh, weic ninh ganh oix duqv, weic bun ninh nyei nza'hmien buonc, duqv mengh dauh fai duqv wuov mienh ceng mbuo, duqv wuov zinh nyaanh fai, fai ninh zoux haaix nyungc naaic ninh oix longc hatc maaz, ninh oix longc deix hatc maaz. Oix mienh ei ninh hnangv, gauh camv naaic ninh oix mienh ei ninh hnangv oc. Mv nyungc mienh naaiv, my way or highway, gan yie fai mbuo daaih gan, mingh gan, gan diuh jauv, mbuo gan yie daaih nyungc, mbuo daaih zuqc muangx yie hatc, muangx yie gorngv, yie gorngv nyei waac mbuo zuqc daaih longc jienv hnangv naaic dongh nyungc mienh oc. Lomaa Sou da'2 zaang 13 yiemc gorngv, maiv zeiz mienh haiz liuz leiz-latc ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv mv zeiz mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc haih duqv njoux. Mv baac mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh njaaux nyei leiz mbuo zoux, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Tin-Hungh cingx daaih wuov guangc zuiz bun mbuo. Dongh nyungc mienh naaiv ninh wuov, hnamv haaix nyungc ninh dingc haaix nyungc naaic ninh oix mienh gan, ninh oix mienh gan ninh gauh camv. Mienh gorngv nyei waac naaic ninh mv nangc daaih longc jienv bun ninh. Mv gunv mienh maaih wuov za'eix longx nyei mv baac ninh mv nangc muangx oc. Maaih mv nyungc mienh nor, jiu-baang mv haih mingh deic. Maaih mv nyungc mienh, maaih mv nyungc fin-saeng yiem jiu-baang gu'nyuoz nor, jiu-baang duqv yietv hoqc hiuv Ging-Sou nyei mienh nor gauh camv naaic ninh mbuo biaux cuotv, ninh mbuo mv oix yiem naaiv, mv oix yiem norm environment, mv oix yiem nyungc dorngx. Hnangv naaic longc jienv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh hoqc taux Ging-Sou nyei jauv, mbuo cingx daaih mengh baeqc taux Yesu nyei leiz, mienh njaaux mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo mienh gorngv daaih mv zuqc fai mv doix fai pien fai nor, mbuo yaac hiuv duqv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic ninh gorngv daaih longc mv zuqc nyei jauv. Mbuo haih maaih leiz yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo maaih leiz voice mbuo nyei opinion, mbuo maaih leiz gorngv cuotv daaih bun mienh duqv hiuv. Aeqv, nduov, dorh jiu-baang nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh yaac oix zuqc maaih buonc, oix zuqc maaih qangx haih muangx jiu-baang nyei nduov waac, muangx jiu-baang gorngv daaih mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei waac naaic longc duqv zuqc nyei fai. Longc duqv zuqc nor mbuo daaih caangh laangh daaih juangc caux jienv longc. Da'faanh buatc doix horpc Ging-Sou zoux nyei, mbuo longc duqv nyei. Se gorngv mbuo buatc maiv doix Ging-Sou, mbuo yaac zuqc caux ninh caangh laangh gorngv horpc bun ninh hiuv duqv liuz. Naaiv nyungc cingx daaih mbuo cingx daaih haih juangc jienv ceix taux Yesu nyei gong-bou miuc ndaangc. Se gorngv mbuo benx nyungc mienh kungx funx mbuo ganh wuov, haaix nyungc mbuo zuqc nzengc, haaix nyungc zuqc nzengc, nyungc mienh naaiv aqc duqv caux ninh zoux doic. Mbuo aqc duqv caux ninh zoux doic. Mbuo mv haih caux ninh jiu tong duqv. Se gorngv meih haih nduov nyienz duqv 100% daaih haaix nyungc gan duqv ninh nzengc nor, nziex maybe meih haih gan duqv ninh nyei. Mv baac se gorngv meih, mbuo naaiv mbuo dauh dauh mienh naaiv mbuo dauh dauh yaac haih maaih qangx mbuo ganh zuqc hnamv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo ganh, mbuo yaac maaih idea, mbuo yaac hiuv duqv mun fih hnangv nyei. Liuz mbuo yaac hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc zoux nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc hiuv, oix zuqc hoqc hiuv daaih, mbuo cingx daaih haih juangc jienv. Liuz mv zeiz kungx muangx bieiv dorh nzengc, mv zeiz kungx muangx bieiv ganh haaix nyungc saangc mbuo zoux nzengc, yaac mv zeiz hnangv naaic. Mbuo maaih qangx mbuo yaac gorngv mbuo bieiv, buatc bieiv zoux mv zuqc nor, mbuo yaac zuqc gorngv, zuqc nduov caux ninh caangh laangh nyei. Hnangv naaic, dongh nyungc mienh oc, funx ganh zuqc nyei mienh, haaix nyungc yaac ninh oix funx ninh ganh zuqc nyei mienh. Hnyouv hepc nyei mienh oc, hnyouv hepc haic. Naaiv se nduov 10 diuh lingc, yiem nduov ziepc nduov, mbuo oix zuqc gan se leiz-latc Tin-Hungh. Mbuo gorngv wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc naaiv nzaangc faix nyei nziex mbuo mangc mv buatc mv baac lorqc, yie guaih mborqv hitv jienv naaiv bun mbuo hiuv duqv taux nduov 10 diuh lingc. Naaiv se yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou wuov oc. Yiem naaic Nzamc Leiz-Latc Sou naaic bun mbuo buatc mengh baeqc mengh mengh nyei taux nduov ninh maaih i nyungc hnangv, i kang hnangv oc. Naaic ninh bun nqoi daaih benx i kang hnangv. Da'yietv kang se nduov mingh dengv taux nduov taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh. Liuz da'nyeic nyungc se gorngv taux hnamv ganh dauh. Yiem da'hmz kang mingh wuov douc gorngv taux hnamv ganh dauh, hnamv meih nyei domh mienh diex maac, hnamv muoz-doic hnangv hnamv mbuo ganh nor, hnamv mbuo nyei gorx-youz. Naaiv se i kang. Bun nqoi daaih naaiv hungh heic jangx nyei, bun nqoi daaih bun mbuo hungh heic jangx nyei. Mv baac se gorngv bun muonc daaih nor nduov camv nyei, liuz mbuo zuqc nduov mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong naaic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, m'nziex haih mingh ndortv bieqc naaic nduov 10 kang leiz naaic. Liuz naaiv bun mbuo oix zuqc faix fim nyei oc. Da'hmz kang wuov, yiem Matv^taai Sou 12, 31, 32 naaiv, ninh gorngv taux ki Singx Lingh nyei mienh oc. Ki Singx Lingh nyei mienh. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, mienh baamz nyei zuiz yietc zungv zuiz caux gorngv ki yietc zungv nyei waac Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh mienh nyei zuiz aqv. Ki joux waac naaiv, mbuo mienh nyei waac naaiv, za'gengh ndo nyei oc. Ki naaic, aav dangh mbuo gorngv muonc diqv dien. Yiem naaiv 32 naaiv ninh gorngv, haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, naaiv se gorngv taux Yesu, Tin-Hungh ziouc guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv doqc Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Maiv gunv yiem naaiv gitv lungh ndiev fai wuov gitv lungh ndiev. Naaiv gorngv taux ki, zuqc hnangv mbuo daaih mangc taux wuov Janx-Gitv waac, Janx-Gitv waac naaiv gorngv blasphemy oc. Naaiv se gorngv taux mingh koi ninh mbuo nyei faan waac sou daaih mangc nor, ninh gorngv taux zoux sic baamz Tin-Hungh, zoux sic baamz fai maiv taaih, zoux sic baamz fai maiv taaih. Mbuo mienh waac gorngv ki, longc joux waac daaih ki. Liuz benx gorngv nyei waac fai zoux nyei sic. Naaiv dorh jangx oc, faan daaih gorngv, gorngv nyei waac fai zoux nyei eix leiz, mangc faix fai mangc piex, mbuo mienh nyei waac, mangc faix fai mangc piex, maiv taaih, gorngv doqc. Mv joux waac naaiv ki. M'nziex mbuo haih nduov zaangv duqv mbuo nyei nza'baengx daaih mbuo mv gorngv, mv baac m'nziex mbuo nyei nduov zoux nyei sic, mbuo haih ki Tin-Hungh. Haaix jaax gorngv nor, yiem mienh camv mbu'ndongx mbuo haih hinc bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac zien-zien gu'nyuoz hnyouv naaic mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei jauv, cuotv ndorm mingh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo zoux sic daaih mv taaih Tin-Hungh. Naaiv ki Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh. Mangc faix Tin-Hungh. Hnangv naaic, bun mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo ki Tin-Hungh, mbuo ki Tin-Hungh, mbuo ki Singx Lingh, bun mbuo faix fim. Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, bieqc tin-dorngh guoqv za'gengh aqc haic. Hnangv naaic za'gengh aqc nyei, weic mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic naaiv, mbuo hungh hec gorngv nyei, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic za'gengh aqc nyei. Yie ganh yaac yietc dauh, yie daaih zuqc yie nduov nyiemc gorngv yie ganh yietc dauh hnangv jiex gorngv nor, ga'qiex beqv nyei, maaih qangx nduov mv horpc zuqc gorngv nyei waac yaac gorngv, nduov mv horpc zuqc zoux yaac zoux, yaac maaih nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oix zuqc hoqc oc, bun mbuo haih nduov maaih qangx nyei ziangh hoc bun mbuo goiv yienc mbuo ganh, goiv yienc mbuo ganh, bun mbuo haih nduov zoux daaih mbuo nyei fiem-fingx haih mingh taaih Tin-Hungh, dengv Tin-Hungh nyei gong, ziux mbuo nyei nduov njang, aengv Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc cuotv bun mienh haih mangc duqv buatc nyungc. Se gorngv mbuo zoux nyei sic ki Tin-Hungh fai maiv taaih Tin-Hungh nor, mbuo zuqc nduov gaanv jienv gorngv hnyouv oc, dongh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc. Mv zeiz nor, a'jang mbuo buatc naaiv ki Singx Lingh naaiv, ki Tin-Hungh nyei gong naaiv, ki Tin-Hungh naaiv, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv njoux. Tin-Hungh maiv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux nyei jauv. Mv nzunc hnoi daaih taux wuov da'luoqc kang naaiv, se maiv gan Yesu nyei mienh, maiv gan Yesu nyei mienh. Haaix dauh maiv gan, maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Matv^taai da'10 zaang 38 yiemc. Aengx yiem dorh jang mbuo gorngv naaiv oc, 30 yiemc wuov, 12 zaang 30 yiemc jiez gorn wuov, haaix dauh maiv gan yie ziouc doix-dekc yie. Janx nyei waac ninh mv joux waac ninh gorngv apostate, apostate. Liuz yie mingh mangc ninh mbuo nyei faan waac sou, ninh se gorngv taux gorngv haaix dauh nduov, mv joux waac naaiv ninh se gorngv taux nduov, mbuo gan Yesu, zinh ndaangc mbuo gan Yesu, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo aengx biaux cuotv Yesu fai mbuo mv gan Yesu wuov. Mv nyungc mienh maiv zingx hnyouv fai guangc, mbuo mv zingx hnyouv bun Tin-Hungh fai mbuo guangc. Mbuo nyiemc hnangv jang gorngv nyiemc yiem nzuih hnangv, yiem hnyouv mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov. Naaiv bieqc taux da'luoqc kang apostate naaiv. Mv gan Yesu nyei mienh, kungx nyiemc yiem nza'baengx, yiem gorngv nyei waac hnangv, mv baac mbuo zoux nyei sic mbuo mv doix, mv doix mbuo ndorm muonz wuov hoqc nyei yiem Ging-Sou. Ninh maaih buo kang, buo nyungc, maiv zingx hnyouv gan Yesu nyei mienh maaih buo nyungc fiem-fingx. Da'yietv nyungc se siev maiv duqv ganh. Yiem ziangh hoc qaqv fai nyaanh zinh weic Tin-Hungh. Yiem baamh gen mbuo ih zanc mbuo buatc ih jaax hnoi za'gengh ndau wuov aqc duqv bun mienh camv, bun mienh gan Tin-Hungh weic zuqc baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo ndau wuov mingh oc. Baeng mbuo nyei ziangh hoc, baeng mbuo mingh mangc naaiv mangc wuov, hanc naaiv hanc wuov. Naaiv deix naaiv zoux bun mbuo haih yangh dorngc jauv, bun mbuo haih mingh dorngc jauv, bun mbuo maiv gan Yesu oc. Fai mbuo haiz mbuo maiv ziangh hoc bun Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mbuo daaih cuotv nyei mv baac taux Tin-Hungh nyei gong, gong-bou nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih qangx, siev mv duqv ganh nyei qangx bun Tin-Hungh. Mbuo nyei ziepc buonc baeqv mbuo yaac siev mv duqv bun Tin-Hungh. Mbuo yaac siev mv duqv fongc horc nyei jauv bun Tin-Hungh. Yiem gong-bou, yiem ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei bun mbuo ganh. Hnangv jang naaiv yaac mingh bieqc taux dongh wuov hnyouv hepc nyei mienh. Yaac mingh, hnyouv hepc nyei mienh yaac mingh zorpc duqv taux naaiv oc. Ninh siev mv duqv ninh nyei ziangh hoc, siev mv duqv ninh nyei zinh nyaanh. Ninh oix zuqc bun ninh ganh hnangv. Gorngv taux bun ninh ganh, ninh haiz lorz zinh nyaanh nyei jauv nor, ninh haiz a'hneiv gorx, ninh oix gorx, haaix ndau ninh yaac haih mingh duqv taux nyei, ninh oix mingh nyei, ninh oix zoux nyei ziangh hoc, haaix nyungc haaix kouv ninh yaac haih mingh nyei, ninh oix zoux nyei jauv nor ninh mingh nyei, ninh zoux nyei. Mv baac gorngv taux daaih zoux fongc horc fai daaih zoux bun Tin-Hungh nor, ninh mv buatc caux aqv. Ninh gorngv naaic guangc ziangh hoc hnangv, guangc ninh nyei ziangh hoc hnangv, naaic dengv taux ninh. Mv maaih haaix nyungc bun taux ninh. Mv maaih haaix nyungc bun taux ninh. Ninh mv haih guangc duqv nyei ziangh hoc. Hnangv naaic wuov, maiv zingx hnyouv bun Tin-Hungh, maiv gan Yesu nyei mienh, maaih mv norm fiem-fingx siev mv duqv ganh, siev mv duqv ganh. Hnangv jang mbuo buatc naaiv Yesu gorngv oix zuqc siev duqv ganh, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh. Naaiv bun cing gorngv oix zuqc guangc nzengc, oix zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei wuov. Zeiz nyei hnangv jang gorngv mbuo oix zuqc maaih nyanc maaih hopv maaih dorngx yiem. Mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo daaih qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv nyei, qiemx zuqc dorngx yiem, qiemx zuqc lui-houx nyei. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc guangc Tin-Hungh nyei gong-bou daaih weic mbuo ganh hnangv, weic ganh nyungc gauh jienv. Liuz mauv baamh gen nyei mienh se funx baamh gen nyei zinh nyaanh fai ga'naaiv-longc gauh longc jienv. Ninh mbuo dongh nyungc mienh naaic ninh mbuo mauv baamh gen gauh camv. Hnangv naaic jang mbuo buatc jai doqc yie jiez gorn nyei gorngv taux yiem Lugaa wuov 16 zaang wuov 13 yiemc wuov ninh gorngv taux mbuo, mbuo mv haih serve i dauh, mbuo mv haih mingh wuov yietc zaqc yietc nzunc mingh wuov dengv i dauh ziouv wuov, mbuo mv haih mingh gorngv mingh fu-sux Tin-Hungh fai mingh fu-sux zinh nyaanh. Gorngv taux fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo haiz nduov nziex mingh buoqc zaangc hnangv, mingh taux nduov baaux nzung ceng Tin-Hungh, muangx liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, muangx liuz ninh mbuo mienh zunh doz liuz mbuo nzuonx mi'aqv. Mv baac za'gengh zien-zien naaic, mbuo oix zuqc liemh mbuo nyei buonv-sin, liemh mbuo nyei zinh zoih mbuo maaih nyei wuov, dorh daaih buoqc zaangc bun Tin-Hungh. Mv zeiz yiem mbuo ganh longc mbuo ganh hnangv. Mv baac bun wuov dauh mienh nor, bun nyungc mienh nor, ninh siemv mv duqv, ninh siemv mv duqv. Nziex ninh daaih zoux leiz-baaix nyei mv baac weic zinh nyaanh nyei jauv nor, ninh siemv mv duqv aqv. Baamh gen nyei jauv ninh gauh longc jienv, nyanc hopv nyei jauv gauh longc jienv, doic nyei jauv ninh gauh longc jienv. Yiem da'faam kang wuov ninh gorngv siev maiv duqv guangc haaix nziaauc doic fai ninh yaac siev mv duqv ganh nyei ziangh maengc. Ninh zoux guenx nyei jauv-louc wuov, zinh ndaangc ninh caux jienv doic maaih nduov party lo haaix zoux mbuo jauv naaic, ninh siev mv duqv guangc deix doic, siev mv duqv guangc norm habit, siev mv duqv guangc norm eix leiz. Ninh gan Yesu mingh zoux leiz-baaix, Sunday mingh zoux leiz-baaix, mv baac ndorm muonz ninh maiv haih guangc ninh mv kang jauv. Liuz, oix zuqc, oix zoux nyungc-nyungc weic ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv ninh zoux haic weic ninh ganh, dongh ninh hanc ninh oix zoux nyei jauv. Maiv gunv taux ganh dauh nyei lingh wuonh, maiv gunv taux ninh ganh nyei lingh wuonh fai ganh dauh nyei lingh wuonh, mienh duqv hnangv haaix fai mv gunv ninh, ninh hnamv taux ninh ganh hnangv. Sienx Tin-Hungh se benx buoqc zaangc buoqc tong nyei jauv bun ninh hnangv. Maaih mienh mbuox yie gorngv, O, sienx Tin-Hungh naaic da'faanh mbuo sienx longx duqv lorz cuotv naaic mbuo mv zuqc mingh. Da'faanh mbuo mv duqv mingh nimc mienh nyei ga'naaiv, mv duqv mingh zoux zaqc, mv duqv mingh nduov mborqv mienh lo haaix mv deix, nduov naaic mbuo daaih sienx longx nyei ni? Ninh mbuo gorngv mbuox yie oc. Mv baac yie oix mbuox ninh mbuo gorngv, sienx longx Tin-Hungh naaic gauh ndo naaic nyei aqv. Sienx longx Tin-Hungh naaic gauh ndo naaic, mv zeiz gorngv gengh sienx liuz Tin-Hungh aqv, dongh naaiv mv dungx mingh daix mienh, mv dungx mingh hienx auv hienx nqox fai mingh nduov zoux. Mv baac maaih qangx mbuo nyei loh fiem-fingx wuov mbuo oix zuqc guangc, oix zuqc nduov. Mv dungx daaih daaih aengx longc. Se gorngv mbuo longc daaih daaih ndoh jienv mbuo, mbuo mv kangv guangc, mbuo mv haih gan Yesu. Mbuo kungx gan yiem nza'baengx hnangv, yiem hnyouv mbuo mv gan, yiem hnyouv mbuo mv gan, weic zuqc mbuo bun mbuo ganh gauh longc jienv Tin-Hungh. Mbuo ganh gauh longc jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic wuov mbuo maaih qangx mingh aqv, mingh, mv maaih qangx nor daaih mbuo daaih mv zuqc mingh aqv. Mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo mv maaih qangx, Sunday naaic mbuo dinh norm leiz-baaix maaih nyei, dinh norm leiz-baaix aengx taux gorngv, O, dinh norm leiz-baaix maaih nyei, yie haaix zanc mingh duqv nyei, norm leiz-baaix yie mv mingh aqv. Dinh norm leiz-baaix, O, yie mv duqv kungx, yie zuqc mingh dangh nyei gong gauh jienv deix. Maaih nyungc fiem-fingx aqv. Siemv duqv, siemv duqv. Yaac mv jangx taux ganh nyei lingh wuonh gorngv oix zuqc nduov duqv njoux. Mbuo lingh wuonh nziex haih nduov piatv tin-dorngh mv duqv njoux fai mv hnamv taux naaic. Ninh maiv taaih Tin-Hungh fai zungv maiv sienx Tin-Hungh. Mv nyungc mienh naaiv, yiem ninh nyei hnyouv nor ninh zungv mv sienx Tin-Hungh fai oc. Buatc haaix nziaauc doic fai buatc nduov fin-saeng fai nor, ninh haih nduov hinc cuotv daaih mbuox mienh, ninh haih gorngv cuotv daaih mbuox mienh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh nyei. Baac yiem hnyouv naaic ninh nduov, ninh zungv sienx Tin-Hungh. Se gorngv sienx longx Tin-Hungh, za'gengh zien sienx Tin-Hungh nyungc, yiem nzuih caux mbuo hinc nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv naaic, oix zuqc cuotv daaih doix, oix zuqc fih hnangv nyei nyungc. Nyei hnangv haaix nor hiuv duqv dingc gorngv meih haih duqv guangc nzengc mi'aqv, meih nyei, meih ganh duqv njoux fai meih ganh haih duqv njoux? Mbuo hnangv nor haih hiuv duqv dingc mbuo ganh haih duqv njoux. Hnangv jiex gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh, meih mbuo yaac mv hiuv duqv yie. Mbuo yietc dauh mbuo yaac mv hiuv duqv yietc dauh. Meih mbuo hiuv duqv mbuo ganh, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo haih duqv njoux fai mv duqv njoux yiem mbuo ganh dingc bun mbuo ganh oc. Yiem huaav Janx-Taiv deic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sux nyei ziangh hoc, Janx mingh zoux sou bun mbuo daaih naaiv deic-bung wuov, mbuo oix daaih naaiv deic-bung fai mv oix daaih, yiem mbuo dingc nzengc. Maaih deix dingc aengx nzuonx huaav deic-bung mingh yiem huaav. Maaih deix dingc daaih naaiv deic-bung. Yiem norm ziangh hoc Janx mingh taux wuov bun qangx mbuo dingc ginv aqv. Meih daaih naaiv deic-bung fai meih oix nzuonx huaav, meih yiem wuov naaiv ninh mbuo fungx meih nzuonx huaav. I nyungc jauv hnangv oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih i diuc jauv ginv hnangv. Meih oix mingh tin-dorngh fai, fai oix mingh njiec deic nyuoqc? Naaiv bun mbuo, bun qangx mbuo duqv ginv. Mbuo hiuv nyei, mbuo ganh nyei, mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv bun mbuo ganh gorngv mbuo mv gaengh naeqc, gorngv mbuo mv gaengh nduov dingc gorngv mbuo haih duqv njoux nor, mv gaengh zaih oc, mv gaengh zaih. Maaih yietc nyungc haih zoux bun cing bun meih haih duqv njoux. Naaiv maaih se nduov benx zien caux ziepc zuoqv nyei Yesu mienh. Mbuo zuqc benx zien caux ziepc zuoqv nyei Yesu nyei mienh. Hnangv haaix nor benx zien? Hnangv haaix nor ziepc zuoqv bun Yesu? Haaix jaax gorngv nor, benx zien ziepc zuoqv nyei. Mbuo mangc Matv^taai 33 naaiv oc, 12, 33 naaiv, se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv wuov nyungc ndiangx. Naaiv mienh mangc mbuo, mienh samx mbuo, mienh hiuv duqv. Maaih dauh Janx-Taiv nor, ninh benx wuov YouTuber, ninh mingh taux, ninh yiem Taiv deic naaic, ninh mbuo buatc maaih ih zanc maaih Apple nyei oc. Mbuo mingh taux ตลาด buatc mbuo maaic Apple nyei, ok. Mbuo mingh taux wuov buatc maaih Apple, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac ninh mv buatc jiex nduov Apple ndiangx. Naaiv ninh mingh taux ญี่ปุ่น deic-bung, ninh saa jienv gan jienv jauv mingh gau buatc wuov janx nyei wuov backyard wuov zuangx duqv zungh wuov Apple biouv daaih, ziangh biouv daaih, cuotv biouv daaih. Ninh longx mingh fatv deix mangc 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 gau, uv, naaic Apple ndiangx orqc, maaih Apple biouv niaa. Zieqv duqv yie nduov Apple nyei ndiangx, weic biouv, weic biouv ziangh jienv wuov, ninh buatc biouv ninh ziouc hiuv duqv naaic gorngv naaic nduov Apple nyei ndiangx. Mv yiemc Ging-Sou gorngv daaih doix naaic, buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Mbuo ziangh nyei biouv naaic longx fai mv longx, butv gaeng fai mv butv gaeng, yiem deix mbuo goux zeiz haac. Mbuo daaih mv gunv naaiv zuangx jienv sueih-binc aqv. Naaiv daaih wuov butv gaeng yaac baac mbuo daaih mv nyanc sueih-binc aqv. Nyei ninh mbuo maaih zungh wuov pear nor, hnyangx-hnyangx ziangh daaih camv gau, camv benx daaih wuov ziangh duqv gitv gau, siangx mbaang, ndiangx-waac siangx nauv nyei. Mv baac ninh mbuo ganh nyanc mingh gaeqv, mingh gaeqv daaih paaix daaih gu'nyuoz maaih gaeng nyei oc. Ninh mbuo mv gunv, ninh mbuo mv fuqv ndie, mv doqc ndie, mv doqc gaeng. Hnangv naaic, mbuo nyei ziangh maengc naaiv, mbuo benx Yesu nyei mienh, benx longx nyei Yesu nyei mienh, benx zien nyei Yesu nyei mienh naaic, oix zuqc goux ganh nyei buonv-sin, goux ganh nyei lingh wuonh, hnangv mbuo goux mbuo nyei ndiangx nor. Aeqv, mbuo nyei biouv cuotv daaih, mienh haih buatc zieqv duqv gorngv naaic Yesu nyei mienh. Buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Zien sienx Yesu nyei mienh maaih nyei eix leiz se longc nzengc hnyouv hnamv Yesu, hnamv Ziouv Tin-Hungh, bun Yesu fai Tin-Hungh nyei gong gauh longc jienv jiex ganh nyungc. Naaiv bun mbuo oix zuqc mengh baeqc daaih gorngv, mv zeiz weic mbuo ganh, mv zeiz kungx mbuo ganh oix duqv hnangv. Zien-zien naaiv weic mbuo ganh naaiv, zeiz haac. Naaiv zoux weic mbuo ganh naaiv weic zuqc ganh dauh mv haih tengx mbuo nyei lingh wuonh, zeiz haac. Naaiv zoux weic mbuo ganh nyei lingh wuonh, mbuo duqv njoux mv duqv njoux naaiv yiem mbuo zoux nyei sic. Bun Yesu duqv njang-laangc, bun Yesu mbuo zoux nyei sic bun Yesu duqv njang-laangc. Mv baac taux nqa'haav laai mbuo duqv zipv nyei, mbuo nyei nduov ningv, mbuo nyei ningv mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic se yiem mbuo zoux nyei. M'daaih hnangv mbuo mingh zoux gong nor, mbuo zoux gong longx, mbuo gong-ziouv bun zingh nyeic fai bun zinh nyaanh gauh longx deix mbuo. Mbuo zoux gong mv benx nyei ziangh hoc, taux ninh mbuo jaa nyaanh nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih mv jaa nyaanh bun mbuo fai. Naaiv daaih hnangv nor. Zuqc maaih zingx hnyouv bun Tin-Hungh caux dauh dauh mienh muoz doic. Mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, hiuv nyei fai mv hiuv, ganh fingx mienh haaix nyungc mienh yaac se baac, haaix nyungc se zeiz, mbuo caux ninh mbuo naaic oix zuqc zingx hnyouv bun ninh mbuo. zingx hnyouv bun ninh mbuo. Naaiv se gorngv deix nduov tov nyei bun mbuo hnangv lorqc. Se gorngv mbuo gorngv muonc naaic maaih camv nyei, gorngv ndaauv nyei, gorngv jienv mingh maaih camv nyei oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv deix bung ndau mbuo ganh hiuv nyei. Nzunc nor waac se yiem naaiv oc, Matv^taai Sou 5 zaang 16 yiemc gorngv, Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Dorngh Diex. Naaiv bun mbuo zoux nyei jauv nyungc-nyungc bun Tin-Hungh duqv taaih aqv. Mbuo zoux daaih hinc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc cuotv, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv taaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih nduov, Tin-Hungh cingx daaih buatc mbuo ziangh biouv gitv, Tin-Hungh cingx daaih nduov ceix fuqv bun mbuo gauh camv. Hnangv naaic bun mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac nduov, dorh mingh longc, dorh mingh longc hnangv naaiv oc. Bun mbuo sienx Yesu, gan Yesu nyei mienh, bun mbuo nduov za'gengh ziux njang bun lungh ndiev mienh haih mangc duqv buatc mbuo. Ga'nyiec nyei mienh yaac nduov haih samx duqv cuotv, haih mangc duqv buatc mbuo zoux nyei kuv sic oc. Tin-Hungh yaac duqv ceng duqv njang-laangc yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo zoux daaih mv taaih Tin-Hungh nor, tov mbuo mienh muoz-doic yietc zungv yiem naaiv mingh, meih mbuo caux jienv yie, mbuo lomh nzoih zorc mbuo ganh daaih puix Tin-Hungh zeiz haic. Aamen. Ok, hnangv naaic nor mbuo nduov, yiem naaiv mingh nor nduov, mbuo, yie oix borqv jienv diqv dien nduov.